Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, dengan maunah dan maghfirah dari Allah, hingga dengan malam nyoe kepada geutanyoe banmandum, akhirnya geutanyoe bisa hadir dengan mudah untuk talangkah bak tempat yang sangat mulia nyoe, yaitu dalam satu tempat yang di mana ini tempat Rasulullah sering mengatakan dan menjanjikan, memberitahukan bagi orang-orang yang ada pada awal mula, yang senantiasa berjalan seiring dengan langkah Rasulullah, ribatul ilmi min riyadil jannah. Balée teumpat beuet untuk jeuet geutanyoe menjadi manusia yang berguna bagi agama. Walaupun hana gét bak pandangan manusia, tetapi Rasulullah selalu memujanya dengan bahasa khas, yaitu riyadil jannah. Saboh teumpat yang teumpat nyan bagaikan keubon syurga. Artinya, di teumpat nyan kheueh awal mula geutanyoe hamba berusaha dengan cara nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, dengan cara nyang ka lheueh neupeuturi lé Allah, sehingga beutôi-beutôi geutanyoe jeuet keu salah sidroe manusia nyang neucalonkan menjadi penghuni syurga. Dalam hadis nyang laén Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang gét dalam pandangan Allah, manusia nyang mantong na dalam peureuncanaan Allah untuk menjadi ureuëng nyang jroh, artinya manusia nyang neuridha, awal mulanya dengan cara memahami agama. Nabi neupeugah lom dalam hadis nyang laén, "Awwaluddin ma'rifatullah," dasar agama mengenal Allah. Bagi beurangkasoe mantong nyang hana dituri Allah, adak beurangkaban carông bak dipeugah, teutap jih nyan hana agama. Artinya, agama yang ada padanya hanya sekedar agama, tetapi dia tak paham dengan agama. Dalam nazam ureuëng jameun sering neukheun watée neupeugah haba deungon aneuëk miet cut-cut ataupun neupeurayun aneuëk miet. Din awai din awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Nyan haba ureuëng awai nyan. Tapi haba ureuëng awai nyan haba nyang neupeusabat daripada matan kitab. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Orang yang tak mengenal Allah sampai dengan hilang nyawanya di dunia, dia tetap tidak punya agama. Sehingga le tangieng ureuëng dalam dunia nyoe, teumasok inoe bak geutanyoe, agama geuhnyan Islam dalam pengakuan, tetapi kenyataan di lapangan hana hi ureuëng Islam. Geupeugah droe geuh Islam ngat jeuet geucok jakeuet fitrah sagai. Peue agama droe Islam, nyan malam boh fitrah ka geumé umpang u meulasah. Nyan keuh ék nan tok. Seumbahyang hana, puasa hana paih, jakeuet peue lom, haji hana reuncana jak. Bak babah Islam. Tetapi jiôh dalam bayangan kehidupan geuhnyan, geuhnyan meu-Islam. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang neubri pilihan lé Allah Taala untuk sampai ke syurga. Sedangkan ureuëng nyang hana turi Allah, adak geupeugah droe geuh Islam, hana agama nyan. Bék ilée tapeugah agama Islam, meukristen tan sajan. Kristen nyan nyang agama, agama ipeugah keudroe, bak Allah Taala kon agama. Nyang kon agama Islam kon agama, walaupun ipeugah nyoe agama. Sabab makna agama nyan kepercayaan. Kepercayaan yang tidak terikat dengan kebenaran, yang secara pengakuan Allah, nyan han sah peugah agama. Maka jih lé ureuëng nyang hana turi Allah, euntak ka tuha dalam donya nyoe, geuh hana geupeubuet buet geuyue lé Allah. Meunyoe beutôi tanyoe taturi Allah, sah geutanyoe na agama. Kareuna syarat meuagama, turi Allah. Sigohlom tapeugah droe ureuëng Islam, teuntée dilée syarat peurtama, mengucap dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peubeutôi Tuhan deungon nama Allah dalam pengakuan geutanyoe, dan selanjutnya menindaklanjuti dalam kehidupan dengan aturan-aturan Allah, baru geukheun geutanyoe ureuëng Islam. Maka dalam hal nyan, lé ureuëng jameun geusambong lom, awai agama, awai tameuagama, Tuhan ilée beutaturi. Bék hana meuriri ka tapeucaya. Makna jih peue? Bék lagée ureuëng jameun. Ureuëng jameun na geupeugah dalam nazam, dalam bahasa hadih maja ureuëng Aceh, "Kaphé blah déh laôt iseumah patong, kaphé meuija krong iseumah tika." Nyan haba ureuëng awai. Kaphé blah déh laôt iseumah patong, kaphé meuija krong iseumah tika. Pakon meunan bahasa geupeugah, hai meunyoe kaphé iseumah patong tika buet droe. Nyang memang gura dalam pandangan, na ureuëng geupakée ija krong, seudangkan gobnyan geuseumah tika. Kon geuseumah Allah. Nyan nyang geuneuk peugah, geuseumbahyang na, geutuoh that. Tukui-tukui tangah, hék mantong hana faedah. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama, nyan ka geupeuluwah bacut treuk. Phon ilée awai agama turi Allah. Kiban cara taturi Allah? Geupeutrang treuk-treuk cara-cara untuk turi Allah. Nyang phon ilée iman. Nyang keudua Islam. Óh lheueh nyan tauhid. Óh lheueh nyan makrifat. Peuet macam meusapat, barô geukheun gata kana agama. Iman, percaya dengan apa yang telah direncanakan Allah, nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, geuyue peugah bak Rasulillah, meuiman tapeuyakin dengan hakul yakin, tiada Tuhan melainkan Allah. Nyang keudua Islam, lheueh tapeugah na Allah, na Nabi, beutôi Quran, na malaikat, na kiamat, dan na keuputosan Allah Taala di ateueh keuhidupan tanyoe dalam dunia, akhirnya baru berjalan geutanyoe dengan aturan Islam. Iman Islam nyang geukheun deungon Islam, nyoe nyang luwah dah. Nyoe habéh-habéh kitab teubeuet. Lé ureuëng nyang ka geubeuet, ka geuseumeubeuet, hana abéh lom. Abéh umu, hana abéh lom taamalkan teuntang Islam. Kon tanyoe peugah nyoe. Imam Ghazali, soe nyang hana turi Imam Ghazali? Meunyoe bak ureuëng dayah, meusoe-soe ureuëng até beuet kitab Imam Al-Ghazali, leubeh-leubeh kitab Ihya. Meunyoe tanyoe taneuk peulajari naseuhat Imam Ghazali, naseuhat-naseuhat inti Imam Al-Ghazali, maka peulajarilah kitab kecil bentuknya, tetapi sangat mendalam maknanya, yaitu kitab Ayyuhal Walad. Na kitab saboh nyang neukarang lé Imam Al-Ghazali watée gobnyan ka keuneuk-keuneuk woe bak Allah. Dalam keuadaan sakét, Imam Ghazali ka leumoh, geubri naseuhat keupada aneuëk-aneuëk murit nyang na sajan gobnyan. Seuréng Imam Al-Ghazali geuhôi aneuëk murit, "Ayyuhal walad, wahai anakku, kemarilah, aku ingin membicarakan sesuatu kepadamu." Selalu saja beliau mengatakan, memanggil para murid-muridnya dengan nama walad, "Wahai anakku, wahai anakku." Tolong catat, nyan teungoh leumoh ni Imam Ghazali sira neuéh neupeugah haba, geutuléh lé aneuëk murit, dudoe meusapat jeuet keu saboh kitab ubit nyang tubai jih leubeh kureueng endnote, nyang rayeuk jih leubeh kureueng ubé kitab nyoe, tubai hana tubai dum tubai kitab nyoe leubeh lipéh. Ayyuhal walad. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Andai kata Allah bri masa keu lôn watée nyang panyang, geupeupanyang umu lôn lé Allah dari uroe nyoe hingga deungon kiamat, hana geupeumaté-maté lôn lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Andai kata lôn geupeumaté lé Allah, dudoe geupeuudeb lom, geupeuudeb lom pada kali yang selanjutnya untuk berada dalam dunia. Sedangkan reuncana lôn, lôn meuudeb dalam dunia, lôn keuneuk kumpulkan bagaimana yang dikatakan dengan Islam." Demi Allah, kheun Imam Ghazali. Demi Allah, andai kata tujoh goe udeb, tujoh goe maté, andai kata udeb lôn sabe-sabe deungon trok uroe kiamat, demi Allah, saya tidak akan mampu membicarakan Islam sebagaimana dengan hak sebenar-benarnya nyang ka lheueh geupeutreun lé Allah Taala melalui Nabi Muhammad. Nyan Imam Ghazali peugah. Han mampu geutanyoe taceurna Islam nyang mendalam, teutapi geutanyoe geuyue paksa droe untuk tamuphom deungon Islam. Pakon meunan? Nyoe meunoe tapeugah cuntoh ubit. Arti cuntoh ubit nyan ciri-ciri ureuëng Islam hari-hari. Di antara ureuëng Islam nyang beutôi, Nabi peugah, di antara tanda-tanda Islam ka gét, nyoe cok keusimpulan keudroe maséng-maséng, bék cok-cok keusimpulan teuh ruweueng gob. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih. Tanda sidroe-droe ureuëng Islam geuhnyan ka mulai gét, geuhnyan mampu meninggalkan perkara yang tak berfaedah, baik untuk dunia apalagi untuk akhirat. Tanyoe ureuëng Islam, na gét Islam, gét. Watée trok bak tanyoe ék gét. Adakah Islam itu mampu membenarkan akhlak geutanyoe? Nyan takalon keudroe teuh óh watée tameuudeb lawét nyoe. Meunyoe udeb geutanyoe uroe ngon malam ka ék tapisahkan deungon perbuatan nyang hana berfaedah, maken le buet nyang takubah nyang hana berfaedah, bahkan jeuet keu desya, itu bertanda Islammu sudah mulai baik. Nyan bék na ngieng-ngieng teuh gob. Ateueh droe neueu ateueh peurumoh, na i peurumoh ngieng ateueh droe, lé lakoe ngieng ateueh droe, bék ngieng-ngieng ateueh peurumoh, santeun dua nyan. Sabab meunyoe bangai peurumoh, lakoe ka teuntée ngeut. Hana mungken. Hana mungken peurumoh bangai lakoe carông, nyan jareueng keujadian. Sabab ngeut lakoe itreun bak peurumoh. Carông peurumoh jareueng item ék bak lakoe. Meusapat bangai ma ngon bangai yah geupeutreun bak aneuëk, nyan aneuëk nyan kon ulée bara, ulée tui. Han lôt-lôt tasak bajée. Jadi lé geutanyoe tacipahami droe teuh. Dari beungoh bunoe tamudeb nyoe ka inoe hat malam. Dubna le amalan keubajikan nyang geugalak lé Allah nyang tapeubuet dari bunoe beungoh nyoe ka malam lom. Soe le lalée deungon hana lalée. Artinya soe le buet nyang gét ngon buet hana gét. Nyan nyang jaweueb di droe teuh, nyang peubuet droe teuh. Nyan inan teungku deuh nilai Islam geutanyoe. Nyoe meunyoe teuka tapeugah teungku panyang that, hana habéh-habéh. Teuma ilôn peue rot? Nyoe malam nyoe pakat dang-dang tajak woe. Dua minét lé ka. Nyang ka tapeugah nyang ka padum minét? 17. Ha, dua go teuk 17 minét. Berarti 17 minét, 17 minét. Poh 11 lewat 15, insya Allah. Ha, ka malem. Ha, hanjeuet beuet treb-treb that, bagah that jeuet keu aulia. Ha? Nyang keulhée, meunyoe teukeudi taneuk ngieng lé geutanyoe droe teuh ureuëng ka gét dalam Islam, Nabi neupeugah, "Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Ciri-ciri orang Islam yang benar, dia tidak lagi menyakiti saudaranya baik dengan perbuatan ataupun dengan lidahnya. Nyang ka gét Islam nyoe. Meunyoe até tameututoe geutanyoe hana sakét até gob, meunyoe até tapeubuet-buet lé geutanyoe hana lé meuganggu gob, nyan ka hi ureuëng Islam. Tapi meunyoe sabe tapeugah haba tanyoe sabe-sabe sakét até gob, kon sakét pura-pura ngku. Tujoh naléh tanoh i tuboh gohlom trok bak ubat. Nyan ban that até tamuru, até tamusu. Sehingga hana salah lagée kheun bak lagu, watée tamusu geutanyoe sakitnya tu di sini. Meutiet-tiet lang-lang teungeut isakét. Nyan kon Islam Nabi peuleumah, Islam tamita keudroe teuh. Nyoe neukalon keudroe, neubèk takalon jiôh-jiôh that lam rumoh mantong. Lé sidroe lakoe watée geupeugah haba ngon peurumoh, na sakét até peurumoh watée geumusu lakoe geuh, sakét. Nyan kon lakoe, maob. Meunan sidroe aneuk peurumoh watée neupeugah haba ngon lakoe, na sakét até lakoe, sakét. Nyan kon peurumoh, soe cit hantu kojét. Meunan cit lé aneuk. Meunyoe tanyoe óh watée tameututoe teuganggu ureuëng laén, keucuali nyang tapeugah beutôi jih beungéh. Nyan kon salah tanyoe ureuëng peugah, droe meuiblih. Jih droe meutaeun. Hana beutôi cara seumiké. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang han teuganggu lé ureuëng laén. Lebih baik menerima kesakitan sendiri daripada menyakiti orang lain. Nyoe teungku ajaran nyang na dalam Islam. Inilah tujuan geutanyoe bak malam nyoe tapeugét acara menyambut tahun baru Islam. Lé geutanyoe ta memperingati pergerakan hijrah Rasulillah. Kita pada malam hari ini ingin melihat kembali, ingin menerapkan kembali, karena siapa pun kita, kita tidak akan pernah bisa lepas daripada hijrah menuju kepada perjalanan yang belum ada titik terangnya. Nyoe teungoh tajak. Arti hijrah berjalan berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain, kepada arah yang lebih baik. Nyoe malam nyoe geutanyoe tajak keunoe, taniet bak Allah Taala, "Ya Allah, sebagaimana lôn jak keunoe bak teumpat nyoe malam nyoe. Lôn teubiet dari rumoh, lôn jak keunoe," nyoe hijrah ré. Hijrah peue? Dari rumoh tabeudôh tajak beuet, tajak mita iéleumé. Dari gampông tabeudôh tajak keunoe u dayah, nyang tujuan geutanyoe keuneuk tajak mita makrifat. Insya Allah Taala, meunyoe beutôi hijrah, Allah Taala pasti akan menyertai perjalanan geutanyoe. Artinya, ridha, bantuan, maunah, maghfirah Allah pasti akan geubri kepada geutanyoe nyang sedang berusaha menuju kepada arah yang lebih baik. Oleh nyan, tauhid. Iman, Islam, tauhid. Peue tauhid? Peuesa Allah. Barô paih Islam nyang na bak geutanyoe, bék na peue laén nyang leubeh meuhai. Lagée nyang ka tameuratéb na, la ilaha illallah. Lheueh takheun ata nyan geuyue kheun, kareuna nyan doa. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya. Kalimatun haqqin 'alaiha. Ya Allah, aku mengakui la ilaha illallah itu adalah satu kalimat. Izinkan daku, ya Allah, hidup terhadap kalimat itu. Artinya, neupeuizin lôn, ya Allah Taala, beu lôn udeb di ateueh kalimat la ilaha illallah. Bék jeuet lôn, ya Allah, ureuëng nyang ingkar di ateueh putra nyang lagée dalam asoe la ilaha illallah. Kana lagée doa bak doa ureuëng seumayang manyét. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Allahumma ahyina 'alal Islam wa amitna 'alal iman. Meunyoe bak doa seumayang manyét, ya Allah, Allahumma ahyina, Allahumma ahyina 'alal Islam. Ya Allah, neupeuudeb lôn di ateueh Islam. Wa tawaffana 'alal iman, neupeumaté lôn, ya Allah, di ateueh iman. Barô maté dalam iman, meunyoe geutanyoe ék taamalkan Islam. Meunyoe dalam udeb tanyoe hana hi ureuëng Islam, artinya jiôh-jiôh, meukleh-meukleh pengakuan dengan perbuatan, maka matimu tak akan pernah ada tinggal yang dikatakan dengan iman. Geuyue kheun ata nyan ngon aman jiwa. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Neupeumaté lôn di ateueh kalimat tauhid, ya Allah. Wahsyurna. Neubangkét lôn, ya Allah. Ha, neubangkét lôn di ateueh kalimat tauhid. Wahsyurna ma'al iman. Neupeuhadir lôn teungoh uroe kiamat, ya Allah, dalam keulompok ureuëng-ureuëng nyang beriman. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu. Deungon kalimat nyan, ya Allah, lôn teubiet lam kubu. Dudoe geuyue kheun. Beujeuet di tanyoe ata nyan, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng dayah. Bék tajak preh Teungku Imum kheun, biasa ta-eu ureuëng meuratéb lam seumeujid, até trok bak kalimat nyan, Teungku Imum kheun sidroe, makmum ngom-ngom ju. Nampu kheun. Payah kheun mandum nyan, kareuna nyan sama-sama meuratéb. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi, aku menunggu ridha-Mu, ya Allah. Lôn duek dalam donya nyoe walaupun that sakét, ya Allah, lôn menderita dengan bermacam penyakit dan kesusahan dan penderitaan. Tetapi, ya Allah Taala, lôn teurimong putra mantong nyang ka lheueh neuatô lé Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, aku tinggal di dunia ini dengan penuh kesengsaraan. Aku tinggal di sini hanya satu permintaanku, ya Allah. Ridhaka matlubi, aku sedang mencari ridha-Mu, ya Rabb. Neuridha keu lôn, ya Allah. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh. Wa ma'rifatak, dan neubri keu lôn, ya Allah, sesuatu nyang leubeh lôn turi Droeneuh watée na ata nyan. Nyan Teungku geuyue meudoa. Tauhid bék meugeusé. Lheueh tauhid, makrifat. Peue makrifat? Harus punya ilmu. Nyang geukheun deungon makrifat maklum. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Meusapat ban peuet, barô sah gata ureuëng Islam. Meunyoe hana peuet macam nyoe, paleng kureueng, maka Islam gata dipertanyakan oleh para malaikat. Malaikat han geujak tuléh geutanyoe beurang-beurang ka ho. Maka syedara-syedara lôn, bandum ureuëng syik-ureuëng syik, para santriwan dan santriwati, para wali-wali murid, alhamdulillah, bak malam nyoe deungon keuheundak Allah, deungon rahmat Allah, tanyoe geupeulangkah keunoe. Seumoga peurjalanan geutanyoe beutôi-beutôi peurjalanan nyang neugalak lé Allah, beutôi-beutôi malam nyoe Allah Taala neupiléh geutanyoe meunjadi salah seorang manusia nyang berhijrah kepada arah, nyang neupeuhijrah lé Allah kepada arah nyang leubeh baik. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah beuneupeutrok lé Allah Taala kepada salah sidroe daripada rasul-Nya Allah nyang bernama Muhammad. Beuneubri sabe-sabe rahmat dan seujahteura lé Allah kepada Muhammad ibni Abdillah. Beliau adalah sahibul hijrah. Allahumma shalli wa sallim ala sahibil hijrah. Ya Allah, neupeutrok rahmat dan seujahteura kamoe di ateueh nyang peuleumah hijrah bak kamoe. Salah saboh nan Nabi Muhammad adalah sahib hijrah. Pakon geuboh nan sahib hijrah? Karena Muhammadlah yang memperkenalkan hijrah kepada geutanyoe yang namanya umat Muhammad. Dan beuneubri lé Allah Taala rahmat dan sejahtera kepada kaum Muhajirin dan kepada kaum Ansar, sebagaimana Allah Taala telah menghimpunkan kedua-duanya, telah mempersaudarakan kedua-duanya dengan iman, dengan ikatan Islam. 'Oh watée Nabi jameun neubeurangkat dari Mekah menuju keudeh pada u nanggroe Madinah, ureuëng Mekah geuboh nan dengan Muhajirin, ureuëng Madinah geuboh nan dengan kaum Ansar. Kemudian, rahmat dan kampunan kepada mandum para alim ulama nyang hana piôh-piôh, hana reda-reda, hana bosan-bosan, sabe geupeugah teuntang nilai-nilai peurjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe. Selalu saja meuminét, selalu saja siap memberikan arahan demi terbenarnya dalam menghijrah, dalam berhijrah mencari ridha Allah Taala sepanjang zaman geutanyoe dalam dunia nyoe. Kemudian, ya ulôn tuan hormati gurée geutanyoe bersama, Abi selaku pimpinan beserta Umi dan keluarga. Nyang kamoe hormati bandum dewan guru yang telah senantiasa membantu menerapkan aturan-aturan, kaedah-kaedah ilmu kepada adik-adik geutanyoe para generasi ke depan. Di tangan kalianlah Islam ni akan bangkit. Di tangan Islam geutanyoe lah bak jaroe geutanyoe ka adoe meutuwah na harapan bacut treuk. Bék lalée-lalée syedara meutuwah, droen nyang na aneuëk, droen nyang na aneuëk, nyang na peurumoh, nyang mantong na ureuëng syik, nyang mantong na ayah dan bunda, maka rajin-rajinlah dalam belajar. Keu gata adoe-adoe lôn inong dan agam nyang na dalam gampông nyoe khususnya, nyang gohlom tajak mondok taduek u dayah. Lôn meunyoe jeuet lôn peugah bak gata hana tapatéh juga hana masalah, teutapi lôn jak keunoe malam nyoe, saya juga sedang berhijrah. Artinya, lôn lawan peurasaan beu-o nyang na meulekat bak tuboh lôn. Lôn lawan rasa sakét, lôn lawan rasa nyang tak meunentu dalam jiwa lôn, antara lôn jak peue bék. Leubeh-leubeh óh watée tajak bunoe, kon siminét trok, kon 15 minét. Lôn teubiet kamoe teubiet bunoe. Dari jauh uroe kamoe jak bacut-bacut ngon bak jalan han tateumé meujak pih. Óh lheueh nyan dudoe dipadab, dipagab lé ujeuen, sipanyang jalan ujeuen. Reubah bak kayée lom trok Simpang Ulim, kamoe pike hana jadée trok. Alah, lagée nyan rahmat Allah. Lheueh reubah bak kayée, na moto ikeue nyan saboh geupeugah lé ureuëng nyoe, lheueh nyan na moto-moto ilikot moto nyan moto kamoe. Andai kata teulat trok kamoe, maka mungkin 6 jeuem gohlom teuntée trok. Karena raya reubah bak kayée. Na halangan dan rintangan. Nyan bak tajak bunoe sang nyoe sang kon. Teutapi lôn paksakan diri lôn, lôn peuyakin ureuëng nyang na dalam moto lôn. Nyoe malam nyoe geutanyoe berhijrah. Nyoe malam nyoe geutanyoe tatentukan perjalanan geutanyoe ala kadar, ubé mampu geutanyoe. Nyan bak tajak bak jalan nyan, ha, jalan nyan. Ha, jalan sampai trok keudeh nyan. Ha, lagée jalan gohlom merdeka. Ha. Lagée taduek lam beukat. Lagée taék buet kon moto tajak. Geuseuôt lé Abi, alhamdulillah na Abi peunaseuhat bunoe Abi peudawa. Saba Abi ya, Rasulullah beureujeih dari Meukah geujak Madinah ngon teupak. Nyoe. Mangka jeuet peureulée peunaseuhat sajan teuh. Até ka sakét lam punyueng teuh ka meuri meucop-cop lam ceumeukam-meuke teupeue hana jalan laén geutanyoe. Na jalan laén, tapi jiôh geupeugah. Nyoe tajak jalan laén saboh teuk jiôh. Nyoe tacok jalan nyang leubeh toe. Geutanyoe na cit ngon moto tajak. Rasulullah jameun ngon tapak geujak teungoh lam uroe tarék meupayong that. Ha, tasaba. Lôn kheun bak Abi, nyoe ka kusaba, meunyo hana kusaba ka kuak woe. Ha, gét Abi ya karab trok geupeugah. Artinya na perjalanan. Nilai perjalanan jih nyoe na. Meunan cit lé geutanyoe malam nyoe antara nyoe nyoe kon cit. Peue tajak, peue bék, peue jadeh, peue han. Maka deungon bimbingan-bimbingan gurée-gurée geutanyoe, meunyoe hana ureuëng tukang peubeutôi hijrah, maka geutanyoe akan teusalah dalam perjalanan. Kemudian, teurimong geunaséh nyang tak teuhingga keupada mandum para pendukung, para donatur, para pendamping yang telah menyukseskan acara nibak malam yang mulia nyoe, terutamanya Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, dan mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe ataupun nyang hana bak teumpat nyoe, nyang ka neubi motivasi kamoe, nyang telah mendukung dengan doa untuk sukses acara nyoe. Dan teurimong geunaséh lom kepada mandum para pemuda, ketua pemuda yang telah bekerja sama dengan para santriwan dan santriwati untuk tapeugét acara nibak malam yang mulia nyoe. Terima kasih kepada mandum ma aneuk yatim nyang ka neubri aneuk droe nasihat kepada kamoe untuk kamoe berinfak seala kadarnya, karena dengan kehadiran aneuk-aneuk yang mulia nyoe dapat memberikan satu amal kebajikan bagi kamoe nyang na di sinoe. Melihat wajah mereka, berarti kita ingat terhadap Rasulillah dan pesan Rasulillah. Sayang terhadap mereka, berarti kita telah mendapati diri kita, yaitu orang yang telah menerima wasiat Rasulillah. Terima kasih kepada mak nyang po aneuk yatim dan juga ahli keluarganya aneuk yatim nyang ka neubri idin kepada kamoe untuk kamoe salam dengan aneuk droen walaupun perwakilan bunoe. Terima kasih kepada mandum para kaum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Dan yang terakhir, terima kasih kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati, para kaum muhajirin yang jauh-jauh datang dari kampung halaman menuju kepada tempat yang sangat mulia nyoe. Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para santriwan dan santriwati. Selamat datang, wahai muslimin dan muslimat. Selamat datang, wahai para pencinta ilmu daripada kelompok majelis-majelis taklim yang ka berhadir pada malam yang berbahagia ini. Kita datang ke sini bukan dengan tujuan yang lain, tetapi semata-mata bi wasiati Rasulillah, yaitu ingin mendapati diri telah menerima wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nyoe jeuem mak, bak jeuem lôn ka itunyok poh 10 kureueng 10 minét. Insya Allah, tameudoa beuseuhat teumandum, ka han treb that. 20 minét ataupun 30 minét ke depan, karena kondisi badan lôn kalon hana meu'oh tao. Daerah sisi teungoh siblah. Andai kata meunyoe sehat geubri lé Allah, aman badan, na teunaga, adak barangkapeue poh pih lôn hana pakat meudawa. Kon masalah teungeut ngon hana teungeut. Ilôn sit hana peue-peue mak, meunyoe pakat meujaga malam nyan bék ilée seumalam, adak meumalam-malam beujeuet cit. Pakon meunan, karena ka teubiasa sit hana taéh malam. Malam tan taéh, uroe kadang sit tan meureumpok teungeut, tapi hana peue-peue. Meunyoe andai kata sehat hana masalah. Tetapi nibak malam nyang mulia nyoe, alhamdulillah that-that ilée. Nyang peurtama, lôn ka trok lôn langkah, nyang beurokon lôn deungoe-deungoe. Watée lôn jak malam jih keunan, peue nan nibak, bak teumeuji na? Keudè Keumuneng. Watée meujak u Keudè Keumuneng inan na lôn deungoe, di inan keuh lôn deungoe até beuet padum buleuen nyang ka u likot inan. Neupeugah neuceuritakan lé ureuëng nyoe teuntang na saboh lembaga cabang daripada dayah Paya Pasi, juga cabang daripada dayah Kuta Krueng Al-Munawwarah. Yaitu gabungan daripada dasar nyang kuat, karena gurée geutanyoe, abi geutanyoe, tanyoe lôn deungoe geutanyong bak lôn, Abiya di Kuta Krueng thon padum? Ikheun lé até lôn, "Nyoe awak Kuta Krueng." Nyan kon awak Kuta Krueng, peue pasai jak pareksa-pareksa lôn. Nyan deh lheueh pajoh khanduri tanyoe. Lôn jaweueb, "Lôn di Kuta Krueng akhé 9, awai 9." Lôn tamong u dayah Kuta Krueng mangat takheun keu thon 93. Kareuna lahé lôn u donya meunyoe bak tanggai kalender ataupun bak tanggai nyang na bak rapor SD, lôn geupeugah lé mak lôn, ipeugah inan bak rapor nyan lôn lahé thon 80. Tapi geupeugah lé mak lôn, lôn lahé keu thon 81, hana kuturi teuh nyang beutôi. Ha, nyang keupala sikula ngon mak lôn dawa dua. Mantong uroe nyoe hana teuli, hana teupat li lé. Artinya dalam masa nyan lahé lôn u donya, tamat SD, beudôh beurangkat jak u dayah Kuta Krueng. Thon 94, sigohlom puasa kira-kira 2 buleuen treuk, keuneuk puasa Ramadhan thon 94, lôn minah u dayah Mudi deungon arahan daripada gurée-gurée di Kuta Krueng, lôn geujak intat keumbali beurangkat dari Kuta Krueng meunuju dayah Mudi Mesra Samalanga. Artinya, bak dua boh dayah nyan terdaftar nama. Begitu juga beliau, awal mulanya di Darul Munawwarah. Óh watée dudoe neubeurangkat berhijrah kembali menuju kepada dayah yang mulia Abu Rohani geutanyoe bersama, yaitu Ayahanda Abu Dipaya Pati. Nyang lôn keuneuk peugah bak gata hai adoe-adoe lôn dan bak droeneuh mak-mak lôn, syedara-syedara banmandum, dalam berhijrah belum tentu kita berhasil pada suatu tempat, tetapi jangan berputus asa. Cuman bék cok keusimpulan keudroe. Mintalah irsyad daripada gurée geutanyoe nyang kana uroe nyoe. Kalau seandainya ini tempat sudah tidak lagi menyatu dengan jiwa geutanyoe, tanyong bak gurée. Bék jak keudroe, beugeujak intat lé gurée. Lôn gurée, nyoe ka lheueh lôn timang-timang, lôn peutheun meunoe, lôn peutheun meudéh, han mampu lé that. Jiwa lôn hana aman lé, tapi lôn keupingin untuk lôn jak beuet lom. Tapi meunyoe inoe sang lôn hase lé. Pakon hase? Hana lôn tuoh peugah, karena jiwa lôn hana nyaman. Peugah lagée nyan. Man pakriban nyang geutanyong lé gurée, meunoe Abi. Ci Abi peuleumah teumpat bak lôn, meunyoe pajan na watée Abi neujak intat lôn siat. Nyoe uroe nyoe gata hai adoe meutuwah, santriwan dan santriwati nyang na inoe dayah nyang mulia nyoe, mak droe keuh, yah droe keuh, kon lé ma ngon yah i rumoh. Yah awak kah dari phon trok keunoe u dayah nyoe, maka tertukarlah ayah rohanimu, ayah jasmanimu, abi sebagai ayahmu, bunda peurumoh abi adalah sebagai ummi gata-gata banmandum. Nyang leubeh tuoh keuhidupan gata, nyang leubeh tuoh jiwa gata uroe nyoe adalah ureuëng nyoe dua dan abang-abang tanyoe sebagai gurée geutanyoe. Lakée bantu, nyang peunteng beubeurhasil, jangan gagal daripada berhijrah. Maka, neupeugah lé Abi, sampai thon 2016, lôn mantong di Paya Pati, awal akhir daripada 2016, lôn langkah keunoe bak teumpat nyoe. Lôn tanyong bunoe, "Abi pat gampông, lahé gampông nyoe?" "Kon, Abi ya. Lôn lahé kon inoe. Ha, lôn di cut. Bunda aneuk miet lôn ureuëng Bagoe." Berarti hijrah lom, dang-dang hijrah lam kubu. Hana piôh-piôh hijrah. Nyoe óh watée meuninggai abi, treuk meuninggai bunda, nyoe ho hijrah lom. Kita tak tahu. Maka inilah kehidupan nyang taneuk peugah hai mak meutuwah, nyang taneuk peugah hai adoe meutuwah, jangan pernah kamu memaksakan dirimu untuk memvonis saya tidak akan ke mana-mana, lôn ka jeuet lagée nyoe, nyang lôn peubuet nyoe ka nyoe lagée nyoe, nyan nyang bék. Pakon? Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Semua itu keputusannya pada Allah. Ho nyang geuba lé Allah. Nyoe para peurantau mandum, para kaum muhajirin. Gurée geutanyoe padum goe ka geuhijrah. Dari gampông neuhijrah keudeh u Kuta Krueng. Dari Kuta Krueng neuhijrah keumbali u Paya Pati. Dari Paya Pati kon u gampông geuwoe. Padahai ureuëng gampông droe geuh, mak geuh, ayah geuh, abang, keuluwarga geuh, macut. Semuanya berharap di saat beliau sudah mampuni, beliau kembali kepada kampung halamannya. Tapi tidak, amanah gurunya lah, amanah Abu di Paya Pati, izin daripada Abu Kuta Krueng. Kedua orang ini memilih tak usah kembali kepada kampung halaman. Coba lihat, tempat mana yang lebih cocok untuk gata takembangkan ilmu nyang ka lheueh lôn bri kepada gata. Siap lom berpisah dengan keluarga. Hana mangat geumudeb inoe dayah nyoe. Lôn deungoe bunoe geupeugah, nyoe kon lôn jak peugah ata nyoe, kon lôn peugah ata nyoe karena geuyue peugah, kon, tapi payah lôn peugah kepada adik-adik nyang ban-ban trok u dayah, ataupun gata nyang teungoh tabeuet, ataupun droeneuh ureuëng gampông, inong dan agam, para ureuëng-ureuëng tuha nyang na dalam donya nyoe, khususnya ureuëng nyang sagoe nyoe, mengertilah seberapa pahit kehidupan yang beliau alami. Beudôh neujak keunoe tanpa membawa bekal apapun, nyang na geumé nyang keu doa gurée. Nyoe lam uteuen nyoe neubeudôh neujak duek. Nyoe ditanyong that tanoh tambah. Engkeu bajée tatagong bunoe peue ata dalam paya nyoe awai kah? Dalam paya-paya laén. Ataupun ata ka tapeucéh u laén. Paya kadang awai. Geutambak bacut-bacut. Nyang salut lom, beliau mampu memudahkan urusan bagi para santri dan santriwati nyang na inoe. Hebat. Payah tameudoa teungku ureuëng-ureuëng lagée Abi beupanyang umu, nyang laén hantu-hantu kojén laén adak meuninggai hana peue-peue. Ha, meunyo lagée-lagée model Abi nyang payah tameudoa beupanyang umu geuh. Ka jareueng-jareueng uroe nyoe tareumpok ureuëng lheueh geupeudong dayah sakét. Sakét kon bak badan tok, lam punyueng geuh sakét. Hana tadeupang peugah pih sakét, lam ujong ukée kadang sakét. Tapi geureumpok peugadôh phét ureuëng jak beuet. Hebat. Beliau bukan orang kaya. Beliau bukan orang berada, tetapi lôn tanyong bunoe. Nyoe lôn peugah ata nyoe karena nyoe na media, na media, na padum-padum boh. Siapa-siapa saja hamba Allah yang murah hati, yang diberi kemudahan harta oleh Allah, keadaan donya ka lheueh tangieng lagée nyoe macam, na péng tan ubat, na ubat tan péng. Na peunyakét hana tateu'oh peuubat, na rumoh sakét uroe nyoe han item lé peuubat. Ha, meunyo sakét hana-hana meu'oh taoh pintoe-pintoe rumoh sakét, itôb lé kupu rumoh sakét nyan, hop. Ka meucéh-meucéh that uroe nyoe rumoh sakét. Kon lé lagée barokon-barokon nyang taneuk peugah donya nyoe ka keuneuk abéh. Sesuatu yang diyakini oleh orang-orang di luar sana rupanya lain daripada keputusan Allah. Kadang-kadang na hamba Allah di mana pun berada, baik nyang na dalam nanggroe ataupun di luwa nanggroe. Nyoe bak dayah nyang mulia nyoe. Nyoe hôi woe, Idi Tunong. Idi Tunong, gampông meunoe peue gampông? Padang Angkasah. Padang Kasah, Angkasah. Oh, Padang Kasah. Ha, meunyoe Padang Kasah di gampông lôn. Ha, nyoe inoe Padang Kasah. Ha, nyoe gampông nyoe nan i Padang Kasah. Meunyoe idéh bak lôn Padang Kasah. Nyan teuh nyang beutôi hom mandua beutôi keudah. Ha, peue ka awak inoe jak duek keudéh, peue awak idéh geujak duek keunoe. Ngak beda awak inoe ngon awak idéh geugantoe beuh ngon ha sagai. Ha, Padang Kasab ngon Padang Kasah. Ha, nyoe inoe lé gurée tanyoe na geuteurimong nyang kana leubeh kurang santri nyang mondok 50 orang leubeh. Neupeugah, biaya awak nyoe biaya alhamdulillah untuk geujak beuet tapeumudah. Aneuk yatim awak nyoe abi? Kon. Na nyang yatim, tapi nyoe ka rayeuk-rayeuk, gata phon trok ladôm yatim, tapi nyoe ka fakir, ka miskin. Na 50 leubeh. Nyang na geutanggong lé droe geuh sagai, yaitu kitab dan jajan. Nyoe mungken ka trok watée gantoe kitab. Nyan kitab geubloe lé droe pribadi, artinya geubantu cit meunyoe teukeudi bit hana beulanja. Óh lheueh nyan masalah jajan seala kadarnya dari droe. Man biaya makan bagi abi, Biaya makan Abiya tabantu, nyang peunteng awak nyoe beuitem jak beuet. Seudeh that geutanyoe jameun até tajak beuet hana breueh. Watée hana breueh tabeudôh tawoe u gampông, trok u gampông kon geujok laju breueh lé mak teudang keumita ilée. Memang lagée nyan. Droe keuh nyak lawét nyoe ka meuri mangat awak droe keuh jak beuet lawét-lawét nyoe. Reutak lôn jak beuet jameun, watée Abi jak beuet jameun, watée gurée tanyoe peudeh lom. Nyai kamoe até meulakée idin idéh hidayah Teungku neubi idin meudua lhée uroe, kamoe jak woe u gampông ho keuneuk jak, kujak cok breueh, ka teuntée na breueh i rumoh lhée uroe. Tamita ilée tapeugah. Dang geujak mita. Lôn juga lagée nyan. Mak lôn, óh watée lôn woe lôn gohlom teuntée nyang ban tapeugah ka kawoe goe, hana breueh lé mak. Tahe geusiat, boh ka jeuet, pajan balek. Geubi watée, geubi idin hidayah lhée uroe. Gét, meudoa na meutuwah, beuna ureuëng pakoe até talakée u bagaih ibi. Kon breueh i rumoh geucok. Bah ureuëng gampông geujak meugadée, geujak mita seudeukah, geujak mutang. Geulakée bak rumoh jih sikai, geulakée bak rumoh jih sikai, na kira-kira breueh meusiploh aré geujok bak geutanyoe, geujok péng beu beudôh jak. Awak nyoe lawét nyoe masa ka beda. Sehingga geupike, geupike keudroe lé Abi nyoe awak nyoe beuh tabantu untuk jak beuet. Lôn tanyong man pane breueh Abi, na donatur dang lôn tanyong. Na donatur teutap inoe, nyang ka neupeupré keu awak nyoe donatur pane? Geujaweueb, hana Abi. Donatur adalah Allah Taala. Donatur adalah doanya para santri dan muslimin dan muslimat. Man breueh pat tacok, geupeugah treuk, na blang rupanya. Nyang inan hayeue lom. Nyan warzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyang lôn keuneuk peugah bak droen, hai mak, hai ayah, hai adék-adék, nyoe malam nyoe teujawab lom. Nyoe bék tabaca kitab laén lé. Tabaca Abi ju, nyan Abi nyan uroe nyoe ka jeuet keu kitab. Hai kan kitab-kitab meujak-jak. Ha, geuduek lé teungeut, lé geujak lé keunoe, geujak lé keudeh kitab nyan. Taci beuet lé geutanyoe kitab nyang lagée, nyang ka lagée tabeuet, gobnyan ka geuamalkan seumampu. Lam Quran geupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana meusaboh makhluk pih nyang na dalam donya nyoe nyang hana geutanggong rezeki lé Allah. Siapa pun dia, bagaimanapun bentuknya, di mana pun tempat tinggalnya, besar dan kecil bentuknya, dari kapan dia sudah berada, kalau dia masih berada di sini sampai dengan malam hari ini, Allah bersumpah, tidak ada makhluk-Ku yang Aku biarkan dia dalam keadaan kelaparan. Artinya, hana ureuëng nyang hana makhluk lam donya nyoe nyang hana geubri makanan lé Allah. Tapeugah lé geutanyoe, "Mai lôn deuk keuluwarga," kon tuboh nyang deuk, kon pruet nyang deuk, nafsu hana pernah troe. Allah Taala geutuoh. "Mai lôn na goe baroesa hana péng, kumeusiribée péng kulakée atan." Hana peureulée, peureulée péng na jak bloe chip kupeue. Ha, meuteukeudi peureulée péng taneuk jak bloe seumén seumeujid sabé na. Ti geujok lé Allah. Lam Quran Allah Taala juga neupeugah, "Tidak ada beban yang engkau tidak sanggup menerimanya. Tidak ada takdir Allah Taala yang lepas, yang melebihi daripada kapasitas kesanggupan yang telah diberikan kepada seorang hamba." "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina." Sampai dengan habis. Allah tidak pernah memberikan cobaan kepada hamba yang hamba itu tak sanggup membawanya. Tapeugah lé geutanyoe rayeuk that cobaan geubri keu lôn lé Allah. Nyoe cobaan nyoe teungku meunurot ureuëng. Meunyoe cobaan aneuk miet dayah até deuh ié pintoe rot dayah nyan musibah lom jih. Nyan até ka trok watée balek, meunan lagée baroesa ka trok uroe raya haji, ka lheueh uroe raya haji nyan nyang na rahmat ikira, nyang ikira rahmat lé awak nyoe, nyang nyoe nikmat pengumuman bri. Bang ka geupeugah pengumuman bri dayah nyoe mulai singoh geutanyoe libur untuk tawoe u gampông. Alhamdulillah, ya Allah, gohlom trok uroe raya takeubi lam bilék meuté-meuté. Uroe Arafah gohlom trok awak nyoe ka takeubi. Peugét rahmat sesuai ngon nafsu. Peugah teungku nyoe pri en uroe raya keutujoh. Uroe raya keulapan beuka trok ureuëng keunoe u dayah. Nyan teuka trok-trok uroe raya keulimong habéh uroe tasyrik nyan ka impék-pék. Gohlom tawoe ka pri. Gohlom tawoe ka balek lom. Gohlom pulan, gohlom pulen. Ka dawa, nyan ka musibah lom. Trok keunoe u dayah teungiek-ngiek, teutahe-tahe lagée manok keunong taeut, lagée bue keunong teupuek. Na tam kangieng bue keunong teupuek, sibén keunong teupuek, na tam ka blek-blek na meutai. Duek inoe kon, duek ideh kon, piôh inoe kon, tanyong lé ngon, peue tahe that. Aja keudeh oleh nyang galak that kupeugah haba. Göt gob teumanyong ka thempren i bangai nyan. Padahai kon aléh pané hantu meusawak bak jalan meurampot bunoe bak ijak. Nyan hana peugah haba. Han, duek lam bilék, hana éh teubantai ateueh tah éh. Susah that. Kiamat teungoh beungoh. Pakon kiamat teungoh beungoh ka payah seumayang jamaah suboh lom. Nyan teuka musoh miet krek-krok. Hana mampu cap, siat hana meucit éh. Meuiblih ku ka trok lam dayah, nyang ilong hai lôn deungoe. Lôn deungoe ideh dayah nyan aneuk miet tiban-ban balek lagée nyan. Mawoe hana mampu urusan meunyo bahasa awak lawét nyoe galau. Peue teuh-teuh that pané na gata mawoe ulée ku. Hai pan peue mawoe teuma ban tabalek nyoe adak balek pih mawoe. Meukiban man, nyan hana kuteumé peugét pih. Mah keuneuk jak man. Hana kuteumé lom. Peue kawoe lom, hana kuteumé silap. Kam nyang teukeudi brat that mawoe kawoe ilée gampông, nyoe tawoe gampông tayue glueng droe-droe gampông. Man ho teuh keuneuk jak, hana kuteumé jak. Hana muho jak, susah meulimpah brat jawaban tan na. Nyan mawoe nyan hai adoe meutuwah, hana jimawoe keucuali kareuna ka salah deungon Allah. Keunapa ada rasa gundah ataupun galau dalam bahasa hari ini? Pakon ék na mawoe geutanyoe taduek lam dayah? Nyan mawoe nyan kareuna hana sép makrifat até teuh. Siapa pun yang melakukan dosa batiniah, kalau Allah sayang kepadamu, maka Allah akan membalas dirimu dengan kalimat mawoe. Nyan cara peuubat bagi istighfar. Cara peuubat bagi yak duek-duek deungon gurée, yak peugah-peugah haba deungon gurée. Kon tayue rajah droe teuh. Entah nyang ku tasakét ulée ku rajah yuk. Nyan meunyo teukeudi nyang geutanyong mi trok aneuk murit bukan rajah teungku siat. Pakon ulée ku sakét that. Nyan hana payah keuneuk ayat kursi. Tupuak bui peupiet lam punyueng puléh. Nyan keu nyan, nyan ubat. Ha, laén hana payah. Mawoe nyan han sép rateb, han sép seulaweuet. Lé abi tanyoe nyang keuneuk peugah gobnyan geuwoe keunoe. Nan teupeue keujadian nyang unik. Terbukti satu lagi, nyoe geutanyoe takalon bak gurée teuh. Terbukti satu lagi, apa yang telah dijanjikan Allah, apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah, bermacam-macam ayat Allah dalam Al-Quran, bermacam-macam pandangan Nabi Muhammad yang ka lheueh geusampaikan kepada geutanyoe umat. Hari ini kita meyakini yang bahwa itu benar ada, benar apa adanya. Neupeugah lam Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Neusambong lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah telah menjamin makhluk yang ada di dunia, di mana pun mereka berada. Yang jelas Allah Ta'ala telah menciptakan itu makhluk, besar dan kecil bagaimanapun bentuknya, selama dia berada di dunia, Allah telah menjaminkan rezeki makhluk itu pasti ada dalam tanggungan Allah. Meulimpah raya salah tanyoe ma tanyoe yah. Meulimpah raya salah, bék gadôh tapeugah, "La ilaha illallah." Watée tapeubuet-buet, hana toe mubacut pih deungon la ilaha illallah. La ilaha illallah, meunyoe taneuk hue keu makna la ilaha illallah, bukan sekedar makna tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada keputusan yang berlaku dalam dunia ini kecuali hanya keputusan Allah, termasuk jatah udeb dan rezeki geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe ma ngon yah geujak mita pusaka uroe malam, neubeudôh droe neucupo neujak cah, neujak mita uteuen, neujak cah glé, neujak lét rimueng, neujak lét bui. Neupula sawét ngat na pusaka keu aneuk. Nyan salah-salah droe-droe siteungoh bui. Salah-salah droe-droe teuh siteungoh jeuet keu bui. Kiban jeuet keu bui ya biya bak tapula-pula sawét, neuteungoh lé droe nibak nak tanyong bak lôn, ilôn hana kupula. Gadôh akai teuh. Lagée bui rusak takeurija, luho ngon asa tan mupat. Harapan geutanyoe taneuk keubah pusaka nyang ngat seulamat aneuëk, hana barang bu. Takeubah pusaka keu aneuëk, ka beutôi lagée kheun geutanyoe. Nyang peureulée tateumanyong balek, lheueh na pusaka tanyoe mita, hareuta nyang tanyoe keubah, aneuëk tanyoe na teuntée seulamat? Aneuëk tanyoe na teuntée panyang umu sampoe lheueh maté tanyoe mata udeb jih? Hana. Ilôn hana lôn peugah keu gob, hai droe lôn. Droe lôn, ilôn pribadi pih ka lôn nyang ata nyang barokah lôn peugah-peugah. Lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah. Lôn peugah bak soe lôn peugah? Bak ureuëng nyang jeuet lôn peugah ataupun bak ureuëng nyang yue peugah. Teumasok di antara tapeugah nyang ka tateupeue lé geutanyoe, ata nyang nyoe tapeugah. Lôn sigohlom musibah watée nyan, sigohlom pun musibah, ha, geubri cobaan lé Allah Taala watée meuninggai sinyak lôn watée nyan thon nyang ka u likot. Nyang namanya ayah, nyang namanya ureuëng syik pasti na program keu aneuëk. Ha, ilôn pribadi lôn na lôn reuncanakan sesuatu. Lagée droe neureuncanakan keu aneuëk neuh nyoe teukeudi meunyoe rayeuk sinyak lôn meunoe, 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 meunoe. Nyoe jih lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Hai lôn droe lôn ureuëng pesantren, lôn ureuëng jak beuet. Teuntée saja lôn peugah. Lôn kheun, bak pribadi lôn, lôn meudoá bak Allah. Nyang reuncana tanyoe yah teutap na. Nyoe meunyoe teukeudi sinyak dara lôn ka rayeuk geubri lé Allah, tamat SD, meunyoe item tamat, kuwak jok u dayah, nam dua lhée thon, kumita teungku saboh nyang jeuet geukheun Fatihah, kupeukawen, keuneuk yue peusamadiyah ureuëng. Nyan reuncana lôn. Mandum na reuncana ku. Tiba-tiba Allah Taala berkehendak lain. Artinya nyang lôn keubah pih mubacut, artinya lôn keubah harapan, lôn keubah pikeran bak jih na taharab. Allah Taala neupeugah, "Nyan kon hak gata, hai hamba. Kon hak geutanyoe." Maka lé geutanyoe bék salah, dan gata hai adoe nyang teungoh jak beuet bék jak pike nyang kon-kon. Harta tanyoe, rezeki tanyoe, Allah tidak menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah memastikan rezekimu itu selalu ada. Nyoe nyang peurtama. Han tajak mita, Allah Taala geuintat ata nyan trok u rumoh. Soe peugah meunyo hana tamita trok u rumoh? Ureuëng jameun laén nyoe geupeugah, kiban geupeugah lé ureuëng jameun, meunyo teukeudi hana tamita pane harta teuka di manyang. Nyan haba ureuëng jameun geukheun ata nyan keu ureuëng beu, ka neumanyak raya ulée teuôt. Geupeugah ata nyan ka aneuk eumpah-eumpih nyang laén gohlom na nyang ka na ka ipeuhabéh. Nyan geupeugah ata nyan ka awak nyoe ngat jeumot dikeurija, ngat item useuha. Tapi Allah Taala ka lheueh geujamin, seulama ujeuen mantong ditreun di langét, rezeki manusia, rezeki hamba, rezeki makhluk hana habéh lam donya nyoe. Sabe na, asai mantong na rhot ujeuen dari langét, berarti rezeki tanyoe mantong geugeubri lé Allah. Pajan hana lé ujeuen dari langét? Lheueh kiamat teungoh. Teuma nyang peureulée tapilah-pilah lé geutanyoe, toh nyang haleue, toh nyang hareuem, toh nyang syubhat. Allah Taala geujamin lom, geupeupasti lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," nyan tanggongan seucara umum. Na tanggongan khusus nyang geubri lé Allah Taala keupada ureuëng nyang jak beuet ataupun keu ureuëng nyang galak keu agama. Deungon beurita Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, maka akan Allah Taala mudahkan urusannya dalam dunia dan akan Allah Taala mudahkan rezeki kepada dirinya tanpa berusaha. Nyan janji Allah. Allah Taala neumeujanji keupada ureuëng nyang beutakwa, keupada manusia nyang yö keu Allah, keupada manusia nyang teumeukot, nyang tundok di ateueh peurintah Allah, "Gata, hai hamba, hana kupeugét masalah. Keu gata han lôn peususah," geupeugah lé Allah, "kareuna gata hana tapeususah agama lôn, kareuna gata hana takhianat agama lôn, maka lôn han lôn balah keupada gata nyang jeuet keu susah." Nyoe soe peugah? Allah. Meunyoe teukeudi geutanyoe tapeususah agama Allah Taala bagi, kan tajak peususah Allah. Allah tidak pernah susah dengan geutanyoe. Tetapi orang-orang yang selalu berusaha menginjak-injak agama Allah, siapa yang mengkhianati agama Allah, siapa yang menjadi pengkhianat terhadap aturan Allah, Allah geupeujeulaih dalam Al-Qur'an, bék lé roh geutanyoe syara meutuwah. Beurangkasoe bék lé roh, baik lôn ataupun droeneuh, tameudoa bak Allah nyoe thon barô Islam. Berhijrahlah kepada arah yang lebih baik. Tinggalkan pengkhianatan. Berjanjilah dengan iman. Demi Allah, demi Rasulullah, kita akan berjalan secara terhormat di ateueh rhueng donya nyoe dengan taamalkan hukum Allah. Nyoe baru na makna hijrah. Allah Ta'ala geumeujanji kepada para pengkhianat.